Not most of these and I just want. Even the speed. And cap and feed O na, o bydd fi na, fi'n llygad fan hyn. Yn gwybod. Been here before like those. Digwydd os mae'n canu teimlo am y glas, wedi dweud, os mae'n Sa'n meddwl. Thank you. Yeah. So just check the fields. So check, so like, check Just off Just Can you see that? They are. Noswaith dda bawb, a chroeso cynnes iawn i chi gyd. Croeso cynnes i chi gyd i'r Tabernacl. Rhai o'n chi wedi dod yn bell iawn. Felly, croeso cynnes i chi gyd. Croeso cynnes i bobl sydd yn ymuno ar-lein hefyd yn ein gwasanaeth carolau heno. Rhaid i mi ddechrau trwy gyd ganu y carol sydd yn gyfarwydd i ni. Ceisio dewis carolau sydd yn garolau Cymraeg. Mae dyn ni gymaint o gyfoeth o garolau Cymraeg ac ni dymuno eu canu gyda'n gilydd fel addoliad hyn. Yr un cyntaf yw Wele Wawrio Ddydd i'w Gofio. Fi'n credu bod na copïau wedi cael eu dosbarthu i bobl. Yma mae yna gerddoriaeth os nag oes da chi cwch y llaw i fyny hefyd. Gawn ni rai i chi. Wele Wawrio Ddydd i'w Gofio, Geni Seilo, Gorau Swydd, Wele Ddynion, Mwyn a Moddion, Ddod a rhoddion iddo'n rhwydd. Carolau Cymraeg, mae rhaid i chi wybod eich Beiblau, a mae rhaid i chi hefyd, wel, mae rhaid eisiau esbonio ambell i air, efallai. Mae'n sôn fyna am yr, y dynion, yr, dynion doeth, dynion mwyn a moddion. Ystyr y gair moddion fyna yw cyfoethog. So dynion mwyn a moddion cyfoethog. Dod â rhoddion iddo'n rhwydd, dod â'i roddion at y baban Iesu. Yn rhwydd, yn haid yw ystyr hynny. Hen addewid Eden odiaeth. A mynd â ni nôl i Genesis yn dydy e, bod Duw wedi addo yn yr ardd. Bydde fe'n gwneud rhywbeth yn y sigo pen y sarff, ych chi'n cofio. Dyna'r addewid odiaeth, ystyr odiaeth yw ragorol, exquisite. Mae'r addewid yma yn ragorol. Wele heddiw, ddaeth i ben. Wele drefniad dwyfol gariad o flaen eich llygaid heb un llen. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn, Duw er syndod ddarfu ganfod trefn gollyndod i ni'n llawn. Duw ryfeddir iddo cenir, gan drigolion nef a llawr, tra fydd Iesu fi mewn gwaeledd yn eistedd ar yr orsedd fawr. Haleliwia, haleliwia, aeth i'r lladdfa yn ei lle. Haleliwia, haleliwia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Sain Hosanna i fab Dafydd, Iesu, beunydd fyddo'n ben, am ei haeddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. 18 at diwedd y bennod. Fel hyn, bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddïo i Joseff, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r Ysbryd Glân. A chan ei bod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseff, ei gŵr, ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr Arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd yn dweud, Joseff, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a gynhedlwyd ynddi yn deillio o'r Ysbryd Glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwir ef Iesu, a mae ef a wareda y bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnwyd y gair a lefarwyd gan yr Arglwydd trwy'r proffwyd, Wele, bydd y wyrdd yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw, o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrôdd Joseff o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel, angel yr Arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd cyfathrach â hi nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Ni'n mynd i ganu nawr. Garol roedd yn y wlad honno. Yn amlwg yn dweud yr hanes ar y dechrau am y bugeiliaid y tro hwn. Roedd yn y wlad honno fugeiliaid yn gwylio eu praidd Rhaid ei stapio ar un lle, daeth angel yr Arglwydd mewn didwyll, fodd dedwydd i dreiddi, traethu iddynt newydd o'r ne, dan hyddysg gyhoeddi fod Crist wedi ei eni. Hyddysg yw gwybodus. Mawr ydyw daioni, Duw Iôr. Bugeiliaid, pan aethon i Bethlehem dre dirion, Pwy gawson ni'n cyfiawn, cyfiawn yw hynny, ni'n cyfion mewn côr. Côr yw nid côr fel i ni'n gôr heno, ond côr yw lle i fwydo anifeiliaid, bwydo ceffyl neu fuwch, stall yn Saesneg. So, pwy gawson ni'n cyfiawn y babi mewn côr mewn preseb. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb. Trin undeb, yn purdeb, heb ball, hyd ganwn ogoniant yn felys ei foliant, fe'n tynnodd o feddiant y fall, y fall, yr un drwg yn dyfe, neu uffern. Ac ofnwch, blant Seion, fe welir duwiolion a'i gynnau'n dra gwynion i gyd. Gynnau y gwn dillad. Fe fyddwn ni'n gweld Cristnogion rhyw ddydd mewn dillad gwyn, yn lân wedi eu canu, yn werthfawr waed Iesu, er maint fi yw baeddu yn y byd, trwch i yw baeddu. Yn rhyddion o'u cystudd yn canmol eu harglwydd, yn cario hardd balmwydd bob un, mewn teyrnas uwch daear, fel haul yn dra hawddgar, heb garchar, na galar, na gwin. Gwin yw poen fyna. A'r bachgen bach Iesu, i testun y canu, yn gwaedu i'n prynu ar pren, yn ffyddlon gantorion, o nifer plant Seion, o ninnau'r un moddion. Amen. Byddwn ni'n canu nesaf, darol rhwng foliant o'r mwyaf. Mae'r pecyn wedi ddau mewn trefn, ond mae un neu ddoi tua'r diwedd yn y trefn. Byddai'n newid ychydig. Ond rhwng foliant o'r mwyaf nesaf, i Dduw y Goruchaf am roi fab Anwylaf yn blentyn i Fair, gymryd ei natur a'n dyled a'n dolur i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Gwewyr yw poen, a niwair drwg a blan, brwd. Rhys Pritchard ysgrifennodd y garol yma. Vicar Pritchard, llawer ohonoch chi'n gwybod am y Vicar Pritchard. Dyna ei ddyddiadau fyna. Roedd yn byw yn Llanymddyfri yn Vicar ac Cymru'n dod allan o'r oes oesoedd canol tywyll, lot o'r Cymry ddim yn gallu darllen, ddim yn gwybod ei Feibl e, a Vicar Pritchard yn mynd ati i ysgrifennu'r penillion yma er mwyn dysgu, nid yn unig pobl Llanymddyfri, ond pobl Cymru, calon gyda fi, i ddysgu i Gymru am beth oedd y Beibl yn dysgu. Dysgu'r straeon, dysgu'r adnodau, ac yn dod i y pethau hyn mewn penillion, Enillion syml, fel bod y cyd i gyd Gymru yn deall yr efengyl. A dyma fe fan hyn yn dod i hanes y geni mewn geiriau i helpu i gyd Gymru gofio. A gadewch ar yr ail pennill, mae'n hyfryd fi'n credu. Fe gymerth ei natur, Iesu Grist wrth gwrs, fe'n gwnaeth iddo'n frodyr. Fe ddygodd ein dolur, dolur yw poen, yndyfe? Fe ddygodd ein dolur gan oddef yn dost, gan ddioddef yn dost. Er mwyn cymryd ein poen, roedd rhaid iddo fe ddioddef yn dost. Fe wnaeth heddwch rhyngom a'i dad a ddigiasom, ni wedi digio Duw. Fe lwyr dalodd drosom y fawr gost wedi talu'r dyled. Fe wnaeth ni blant dynion yn ferched yn feibion i dad yn tifeddion o'r deyrnas sy'n fri i fyw yn ei feddiant mewn nefol ogoniant er mawr glod a moliant i'r Iesu. Gwahoddwch y tlodion a'r clwyfus a'r cleifion a'r gweiniaid a'r gweddwon a chroeso i'ch gwledd o barch i'r Meseias Ond dwg ni yw deyrnas i gadw gŵyl addas heb ddiwedd. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi, cyd-weddïwn. O Dduw ein Tad, a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, diolch am y fraint o gael droi atat ti yn awr mewn gweddi. Diolch bod croeso i, i rai fel ni, pechaduriaid, mae dy air yn ein galw ni i droi atat ti yn awr mewn gweddi. Diolch bod croeso uh, bod y freichiau ar led ac um, rwyt ti'n yn ein derbyn ni yn dy gôl. Diolch am y newyddion da, yr efengyl. Diolch am anfon yr Arglwydd Iesu Grist, dy fab annwyl, i'r ddaear hon, i farw ar y groes yn ein lle ni. Diolch am iddo ddod a fel, uh, fel baban a cael ei eni yn y preseb ac yna tyfu fel i ni'n tyfu a, a, a cha, byw bywyd perffaith trosom ni, oherwydd dyn ni ddim yn berffaith, i ni yn diffaelu di yn ddyddiol o dad. Ond diolch am iddo e gadw y deg gorchymyn er ein mwyn ni, am iddo talu ein dyled ni ar y groes. Digiasom ti o dad, fel dywedodd Rhys Pritchard yn y garol, ond o dad, diolch bod yr Arglwydd Iesu um, unwaith ac am byth wedi talu y, y ddyled. Diolch am yr aberth ar y groes, y gwaed a lifodd ar y groes sydd o oes i oes i'w gofio. A diolch bod croeso i ni gael ein golchi yng ngwaed yr Arglwydd Iesu, o'n pen i'n traed yn lân, a bod modd i ni gael ein geni drachefn, i ni gael ein ail i ni. Diolch am hyn, Dad, bod modd i ni bechaduriaid i, i gael bywyd a bywyd tragwyddol. Diolch oherwydd i'r Arglwydd Iesu Grist atgyfodi ar y trydydd dydd, mae ffordd i ni o Dad cael bywyd tu hwnt i'r bedd. Diolch am dy, dy gariad ato ni. Ni'n diolch am dy drugaredd a dy ffyddlondeb. Ni'n gweddio yn y, yn y, yn y Dolig hwn o Dad y bydd pobl yn dod i ddeall gwir neges y Nadolig ac yn, yn, yn cydio yn yr Arglwydd Iesu Grist ac yn rhoi ffydd ynddo ef. Diolch a dy fod ti dal ar waith, o Dad, mae'r un nerth sydd yno ti, o Dad, yr un gras a'r un ffyddlondeb sy'n cartrefu yno ti. Ac e, ni'n gweddio, o Dad, y bydde ti yn um, agor llygaid pobl yn y doleg hwn i weld um, gogoniant yr Arglwydd Iesu Grist. Yn gweddio, yn diolch am y uh, gwasanaeth hwn, ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd a chanu dy glod trwy carolau a gweddio a darllen o dair di. A ni'n gweddio o dad y byddwn ni yn, bydd ni, byddwn ni'n rhoi addoliad cywir i ti o'r galon, nid jyst geiriau yn unig, ond o'r galon. Cofia am bawb sydd ar ein calonnau ni, cofia am yr hen, y methiedig, y claf a'r clwyfus. Ac um, bendithiau, bendithiau ni i gyd. Maddau'n holl bechodau'n derbyn di, oherwydd ni gofyn y cyfan yn enw a haeddiant Iesu. Amen. Amen. Newch chi ffeindio nesa y garol Henffych i ti Faban Sanctaidd. Mae hwn yn un o'n ffefrynnau ni yma yn y tabernacl, fi'n credu, yn y gadernid i'r garol hon. sydd yn cyfarch y babi, ond yn atgoffa ni. Mae nid unrhyw fabi yw'r babi yma. Henffych i ti, baban sanctaidd, plygu nwylain i ti wnawn, gan gydnabod yn ddifrifol werth dy ddwyfol ras a'th ddawn o ymuned daearolion i dy ffyddlon barchu byth gyda lluoedd nef y nefoedd yn y lysoedd Iôn dydd. Mae lluoedd y nefoedd yn parchu, yn addoli, yn gofaneddu y baban yma. Maen nhw'n rhoi clod i'r Arglwydd Iesu Grist. O ymuned daearolion, bydded i bobl ar y ddaear i'w barchu e hefyd. Henffych i ti, faban serchog, da, eneiniog, ein Duw ni, rhaid i'n ganu i ti'n uchel, ac ein Duw, darddel di, Duw yw e, Duw yw'r babi yma. Ein gwaredwr a'n gachawdwr wyt, a'n dyddiwr gyda'th dad. Y dyddiwr yw gair am canolwr, falle, cyfryngwr, rhywun sydd yn sefyll ar eich rhan chi, arbitrator, neu mediator, byddai dyddiwr. Ac am hynny taenwn beunydd i ti glodydd drwy ein gwlad. Wele seren deg yn arwain doethion dwyrain at dy draed, aur a thus a myrr ar oglus, rhoddion costus i ti gaed, tywysogion a ymgrymant, ac addolant Roedd ddeuant, gwelant ogoniant fyw, bendigedig yn dragywydd, ti yw llywydd a yw llad, i ti'n ufudd yr ymgrymwn ac yr oddwn pob mawrhad. Ti a wnaethost ryfedd o dai, eang barthau'r nef uwchben, eang barthau, yr holl Yr holl bydysawd, yr holl galaethau, y cosmos, ti sydd wedi gwneud ei gyd, ac ni ganwn ni dogoniant, clod a moliant byth. Amen. Dewch ymlaen un. Ar gyfer heddiw bore. O'n i'n dweud ar y dechrau, mae ein cyfrwng Cymraeg yn llawn o'r Beibl. Wel, ydych chi'n ei cwiz mas o hwn a gweld faint o'r cyfeiriadau ydych chi'n gallu ffeindio yma. Mae ddim holi, neu fynd trwy a rhoi nhw i chi wrth, wrth i fi ddarllen. Ar gyfer heddiw'r bore yn baban bach, baban bach y ganwyd gwreiddyn Jesen baban bach. Isaiah 11. Y cadarn ddaeth y Bosra, Isaiah 63. Y deddfwr gynt ar Sinai, Exodus 20. Yr iawn, Rufeiniaid 3, Dau ddargan farian, baban bach, yn baban bach, yn sugno bron mor eang, faban bach. Beth mae'n trio gwneud yr awdur yw dangos mai Iesu Grist yw'r Beibl i gyd, mai fe yw'r proffwydoliaethau. Mae popeth yn y Beibl yn pwyntio at y baban bach. Cael bywiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair, Ezekiel 47. A gwir Meseia Daniel ar lun Mair, Daniel 9, cael bachgen doeth Eseia, Eseia 11, yr addewid roedd i Adda, Genesis 3, yr Alpha a'r Omega, Datguddiad 1, ar lun Mair, ar lun Mair, mewn côr, eto'r gair yna, preseb, ym Mhethlehem Juda, ar lun Mair. Am hyn bechadur brysia, Fel yr wyt, fel yr wyt, ymofyn am y noddfa. Fel yr wyt, dinasoedd noddfa, Numeri 21. I ti ragorwyfau duon fel eira gwyn yn Salmon. Salm 65. Fel yr wyt, fel yr wyt. Gan hynny tyrd yn brydlon. Fel yr wyt. Darlleniad o'r ail bennod o Mathew, yn dechrau yn yr adnod gyntaf hyd at y ddeuddegfed adnod. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi, Ble mae'r hwn a anwyd yn frenin i'r Iddewon? Oherwydd gwelsom mai seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythruddiwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid a'r ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. A'i hateb oedd, Ym Methlehem, Jwdea, oherwydd fel yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, A tithau, Bethlehem, yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canys ohonot ti y daw allan arweinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Fethlehem gan ddweud, Ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. A phan fyddwch chi, a, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, er mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar eu taith. A dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod i aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddynt yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair a'i fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli. Ac wedi agor eu trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur a thus a myrr. Yna, ar ôl cael eu rhybuddio mewn breuddwyd i beidio â dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Gael ei nawr y garol tua Bethlehem dref. Byddwch chi'n disgwyl wrth gwrs i ni ganu y garol hon oherwydd os oes rhywun ddim yn gwybod, mae'r dôn wedi chyfansoddi gan y Dr David Evans ac os oes rhywun ddim yn gwybod, mae Dr David Evans yn dod o o'r pentre. o Resolfen. Mae'n dweud Edward Arthur ar dop y dôn, ond dyna oedd llys ffug enw Dr David Evans. Tua Bethlehem dref awn yn llwythau, un o'n unau ar y llwybrau at y cryd. Tua'r preseb awn, gyda chalon lawn a phenliniog iawn. Yn fachgenyn Mair, y tragwyddol air, yn y gwellt a'r gwair, dygwn roddion serch galon, air anrhegion thus a mur, tua Bethlehem dref, awn yn fyntau gref, ac addolwn ef. Dwi'n mynd i trio canu triawd. Fi ddim wedi bod yn ymarfer yn hir iawn. Um, felly byddwch yn amledd gael gyda ni. Y geiriau yw Deff Rome, Deff Rome a Rome Fawr Hard. Cyn toriad dydd, cyn toriad dydd. Deffrown, deffrown ar ôl mor hot, cyn toriad dydd, cyn toriad dydd. I ddwyfol air y nefol wlad, Croesawiad sydd, croesawiad sydd. Y fawr tir er bore byd, Sef holl angylion Duw ynghyd. Fe ganodd y proffwyd i gyd, Ef fod yn gau, ef fod yn gau. A pham na ranwn innau ni am gael Jehofa mawr ei hun? Mewn dull fel dyn ac ar ein llun, i'n gwir wellhau, i'n gwir wellhau. O ryfedd ras y cariad cu, a ddarfu ddwyn, a ddarfu ddwyn. I'n plith y meddyg Iesu mad, Samariad mwyn, Samariad mwyn. Gadawodd orsedd nefol wlad, a'i wallus oedd er ein llesad. I lawr y daith o lys a'i dad, Un hys er dir, un hys er dir. O natur les cymerodd ran, Bu iddo mostwng ym mhob man. Mewn gwaed i wael, mewn byd yn wan, Bu'n bod yn wir, bu'n bod yn wir. Mae eto'n dod yn barod bôn, Tra byddo'n byw, tra byddo'n byw. I ymgyfarfod mewn gwir ffydd, Bob dydd a'n Duw, bob dydd a'n Duw. Rhwng gyfrif o'r orchwyliaeth hon, Ni thâl esgusion ger ei bron. Mae'n adwaen graidd y galon gron, Mewn golwg rydd, mewn golwg rydd. O am ein caffael ynddo fe, Fel gogoneddus plant y nef. Bydd llonnau lle ar ei law dde, Pan ddelai ddydd, pan ddelai ddydd. Wel, nawr rydyn ni'n mynd i ganu'r un garol yr un fel cynulleidfa, ond ar dôn wahanol. Enw'r dôn yw Trymder. Dwi ddim yn gwybod pa mor adnabyddus yw'r dôn i chi. Mae ddarllen y geiriau yn unwaith o'n werth edrych ar y geiriau hyn. Mae geiriau unwaith eto yn ardderchog. Deffrown, deffrown. Um, o'n i'n meddwl wrth baratoi, um, mor wahanol yw rhai, mae rhai Cymraeg wahanol i Saesneg am sawl reswm. Rhai Saesneg yn fwy tawel, fel yn canolbwyntio ar y babi'n cysgu, dyfe, silent night. A shh, a pawb yn dawel, a pawb yn mynd i gysgu. Ond mae rhai Cymraeg, deffro, deffro, mae eisiau nhw, oedden nhw'n codi'n gynnar i ganu'r plygeiniau hyn, ac felly mae tipyn bach fwy o urgency yn y rai um, Cymraeg yn llythrennol uh, deffro, yndyfe? Um, ond yn ysbrydol hefyd, mae'r Beibl yn dweud ni i, i ddeffro. A mae eisiau hynny arnyn ni, nhw sydd deffro, deffro. A rhwng fawr had, cyn toriad dydd i ddwyfol aer y nefol wlad. Aer yna yw etifedd, croesawiad sydd. Fe ganodd sêr er bore'r byd, sef holl angylion Duw ynghyd, fe ganodd y proffwydi gyd, heb fod yn gau. A pha heb fod yn gau, heb, heb, heb fod yn ffos, roedd iddyn nhw'n wir, pob un o'r proffwydi. A pham na chanwn ninnau'n un, am gael Iehofah mawr ei hun, mewn dull, fel dyn, ac ar ein llun, un gwir wellhau. O ryfedd rad y cariad cudd, a ddarfu ddwyn i'n plith y meddyg, Iesu mab, Ystyr mad yw da. Samariad yw'r Samariad. Yn, y, yn yr amen am y Samariad trugarog. Samariad mwy. Gadawodd orsedd nefol wlad, a'i wyllys oedd er ein lleshad. I lawr y daith, o lys ei dad, i'n hisel dir, o natur lesg cymerodd ran, bydd ymostwng ym mhob man mewn baeddi'n wael, mewn byd yn wan, bu'n bod yn wir. Ond er ei waelder ar y llawr, mae'n fawr ei fodd. Wedi gweld y gair yna blaen, modd, cyfoeth. Mae'n fawr ei gyfoeth. Mae pob trysorau tan ei sêr goruchel rodd, Mae'n holl gyfoethog, enwog hyd, llawn gemau, Yn gadarn dŵr i gadw di, Mae pob cyflawnder ynddo ei hun, I Adda a'i had. Mae'n fywyd, mae ei wyau byw, Mae'n feddyg llon i'r fron sy'n friw, Gwisg lawn i'r noeth, a chyfan yw, a chyfiawnhad. Ie, wir. Eiriau ardderchog. A glywn ni'r gerddoriaeth trwy, a wedyn fe drio ni ganu. ymarfer. Dewch, dewch eto flwyddyn nesaf, dysgu yn gwell. Neu gwell byth, dewch di Sul, neu wythnos chi di Sul, a fe ddysgwch chi yn well. Gyda ni. Bryd hynny. Da iawn. Wel, ni cyrraedd i gael ola, a cyn hynny, ga i annog chi i deall bod na bethau wedi paratoi ar ein cyfer ni ar y diwedd, pethau i fwyta ac ifed, felly please aroswch ar y diwedd. Ni wedi cael cymdeithasu hefyd. Carol ola de yw o deied o Gristion i Bethlehem yr awr hwn. I weled mor dirion yw Duw, o ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y diwrnod rhagfyddol gyfamod i fyw, daeth brenin yr holl fyd i oedfa ein harddfyd, yn symud yn penyd a'n pwn, heb le yn y llety, heb aelwyd, heb wely, Nadolig fel hynny gad hwn, rhwng bod i'r mab bychan a luniau Mair Rhiwlan, daeth Duwdod mewn baban i'r byd. Ei ras o derbyniwn, ei haeddiant cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd. Tywysog tangnefedd, wna ddaear o'r diwedd, yn aelwyd gyfannedd i fyw, ni fegir cenfigen, na chynnwrf, na chynnen, na'n goron fydd diben ein Duw. Y brodyr i'n gilydd, trigolion y gwledydd, gan rodio yn haf ddydd y nef, yn disgwyl yn Salem i ganu'r anthem, ddechreuwyd ym Methlem mae ef, rhwng glod i'r mab bychan ar luniau Mair Rhiwlan, daeth Duwdod mewn baban i'r byd, ei ras o derbyniwn, ei haeddiant, cyhoeddwn, a throsto ef gweithiwn i gyd. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.